Bon, à commencer le partie de l'exercice de l'intégral généralisé. Donc, premier exercice, à partir de la définition, étude la nature des intégrales généralisées et calculer lorsqu'ils sont convergentes. Et égale à l'intégrale moins 1, 0, l'exponentielle x sur le racine de 1 moins l'exponentielle x de x. Ok. Donc, نبداو première intégrale. Donc, i égale. هنا قال لك par définition، يعني غتستعمل définition، ما تستعملش ما قالش montrer que l'intégrale converge ou diverge، قال لك montrer par définition، يعني بين لي définition، يعني غتحسب البريميتيف، فرض عليك تحسب البريميتيف، عطيني لا ناتور يعني واش كونفيرج ولا ديفيرج، وكالكولي لوغس كونفيرج، إلا كان كونفيرج عطيني لا فالور ديال l'intégral. Le racine de 1 moins l'exponentielle x de x égale. Problème en quoi? En 0. Problème en 0. 1 moins l'exponentielle de 0, 1 moins à 0, donc limite. Bien, donc problème en 0. Donc on a la limite quand t tend vers 0, 0 moins, exponentielle l'intégrale moins 1 t exponentielle x sur le racine de 1 moins l'exponentielle x de x. Égal, la limite, quand t tend vers 0 moins. Ok, maintenant, primitif de l'exponentielle x sur le racine de 1 moins l'exponentielle x. لاحظتوا معايا مزيان، هذه هي اي بريم سور اي، ياك؟ حيت البريم ديال هادي اولا البريم ديال لو غاسين، البريم ديال لو غاسين، حيت عندنا غاسين اي بريم ايكال اي بريم سور دو غاسين دو اي. غاسين دو اي هو هذا، اي بريم هو هذا، ولكن خاصنا واحد الموا، متفقين؟ دونك غنزيدو موا، دونك اللي زدنا موا خاصنا نزيدو جوج دو موا، علاش موا مع الموا بليس، دونك بليس وما عندناش دو، دونك دو خاصنا نضربو في دو ونقسمو على دو، متفقين؟ دونك ايكال، هنا غادي ندير موان دو، ياك؟ نخرج من الانتيغرال، موان تي موان زان تي هي موان l'exponentielle x sur 2 racine de 1 moins l'exponentielle x. متفق؟ بيان ايكال، دونك لاحظوا معايا مزيان، دونك هادي البريميتيف ديالها ساهله، دونك موان دو نخرجوها من الليميت ماشي مشكل، تي طون فيغ 0 موان ديال اش؟ ديال البريميتيف ديالها اللي هي لو راسين دو 1 موان ليكسبونسيال x t moins 1 égale moins 2 fois limite comme t tend vers 0 moins ديال le racine de t moins l'exponentielle t, non, 1 il est 1 moins l'exponentielle t, ok, moins racine de 1 moins l'exponentielle moins 1. Donc هنا إلا كانت 0 دونك تي طون فيغ 0، دونك هنا غتكون 1 موان 1 إيكال 0، دونك هذا غيمشي غتبقى هي هادي، دونك هادي شحال هي موان 2 مع الموا تولي بليس 2 فوا racine de l'exponentielle ياك موان 1 sur le racine de l'exponentielle. Bien, donc il y a dit. Donc هذا هو le valeur. Donc شوفوا deuxième intégrale G égale l'intégrale 0,1 t au carré ln de t dt, ok, égale donc t au carré ln de t. Donc غنديرو غنديرو l'intégration par partie، فاش ديما تشوف بولينوم مع ln دير l'intégration par partie، علاش؟ حيت بريم ديال ln ايكالا 1 sur t.
دونك هنا دو تي بريم ديالها هي 1 سور تي. دونك غنفترضو بان هادي هي اي، هادي هي في بريم. اوكي دونك البريميتيف ديال تي او كاري هي تي 3 سور 3 فوا ln دو تي. زيرو. هنا بروبليم اون كوا اون زيرو. دونك هنا غندير لا ليميت. دونك خليها هنا غندير هنا غروند ا مثلا avec a appartient à 0 1. دونك غنحسب الانتقال عادي، عاد ندير ليميت بحال نفس الخدمه. دونك هنا a 1 موان t 3 sur 3 fois 1 sur t غتمشي تي مع تي غتبقى هنا تي 2 وهذا غادي تمشي ياك تبقى لي دي تي ا 1 او ايكال هنا نلاحظوا معايا مزيان. هنا تي هي 1 sur 3 fois ln de a égale à 0. كتبوها ماشي مشكل. moins a puissance 3 sur 3 fois ln de a. moins primitif ديال t au carré. Donc 1 sur 3 نخرجوها. primitif هي t 3 sur 3 a 1 égale. Donc 1 sur 3 هذا غيمشي 0. Donc غتبقى هي moins a 3 sur 3 ln. ما غنديروش جي حيت هادي ماشي جي، حيت عوضنا هنا ب a ياك. ln دو a moins 1 sur 3 fois 1 sur 3 moins مع الموان تولي بليس 1 sur 3 fois a puissance 3 sur 3 égale. Donc moins a 3 sur 3 ln de a moins 1 sur 9 plus a3 sur 9. Donc G égale à la limite quand a tend vers quoi, tend vers 0 plus يعني على يمين 0 moins a3 sur 3 ln de a moins 1 sur 9 plus a3 sur 9. Donc هنا 0 مشات هنا 0 بليس. دونك مو لانفيني. دونك هاد لا ليميت ايكال. دونك ولكن هنا عندنا 0. دونك البولينوم مع الين. دونك بولينوم نشوفو بولينوم علاش؟ حيت البولينوم كيغابي في بليس لانفيني. دونك دائما شوفو سمعوني مزيان سميتها البولينوم كتغلب الالين. يعني شوف فاش تكون عندك البولينوم مع الالين كتشوف لا ليميت ديال البولينوم فين غادي. الا كانت لا ليميت ديال البولينوم غادا ل0 راه ليميت ايكال 0 واخا الاخر غادا موالين الفين. متفق؟ كانت ليكسبونسيال مع البولينوم يعني مع الحلوليه. دونك شنو غادي تشوف؟ غادي تشوف سميتو غتشوف ليكسبونسيال حيت ليكسبونسيال كتغلب اشنو؟ الحدوديه كتغلب البولينوم. الا كانت ليكسبونسيال مع الالين غتشوف ليكسبونسيال. اوكي دونك لا ليميت ديال سا ايكال. دونك هادي 0 هذا 0. دونك 1 sur moins 1 sur 9. Donc la limite égale à moins 1 sur 9. Donc la valeur égale à ça. Donc nous avons le dernier intégrale. Quand égale exponentielle 2 plus infini d de t sur t ln de t fois ln de ln de t. هاك نديرو هنا غندير شونج فاريابل. هي راه باينه نيت تقدر تعرف الا كنتي يعني عارف كيفاش الديريفابل كيفاش كيوقع. دونك تقدر تعرف نيت شنو هي البريميتيف ديالها. مي هنا نديرو شونج فاريابل باش نيت نستافدو نيت من شونج فاريابل. دونك posons ln de t égale x مثلا. هنا غنديرو
غنحسبو كيلكو سوا مثلا واحد بي appartient à l'exponentielle au carré plus l'infini. ln de t égale à x. Alors quoi, d de x égale 1 sur t ln d de t. Ok, donc d de t sur t est d de x ln de x. Donc k non mais c'est k. Donc خليها كا ماشي مشكل plus l'infini l'exponent carré d de t sur t égale à d de x ln de égale à x ln de t égale à x. Donc le primitif je l'ai dit très facile, donc égale quoi, égale à ln et à ln de ln. صافي بغينا نديرو شونج فاريابل واحد اخر نديرو ماشي مشكل exponentielle carré plus l'infini égale limite quand b tend vers plus l'infini il y a ln de b moins ln de e. ما درناش لي بون ما درناش شونج لي بون دونك هنا ln دونك شونج لي بون هنا سينون plus l'infini, donc t tend vers plus l'infini, ln tend vers plus l'infini, ln de t tend vers plus l'infini, donc x tend vers plus l'infini, ماشي مشكل. ولكن l'exponentielle x, il y a 2 e, donc égale à 2. Donc égale donc si t tend vers e au carré implique x tend vers x égale x égale 2. حيت ln de e égale à 1. J'offre. Donc x égale à 2. Donc 2. Donc ln de 2. ln de 2. Donc d tend vers plus l'infini, ln de plus l'infini égale à plus l'infini, ln de plus l'infini égale à plus l'infini, donc ça égale à plus l'infini. Donc l'intégrale, donc k diverge. Bien.